Moilan te ünmei wangpeng 2026, June 26 tiapu ngaolan-e wangpa me, Dimapur me 2023 October 13 nyih hüke-a, Gaurav Kumar she minpu-a, i tüo hipak me wangpeng 18 ne ngoh sheyangki, hüyange jam nu i nao-a hüwante wangpeng 14 ne ngoh sheyangki, hüwante i nao te Gaurav Kumar-a, hüke-a, phunge ngampu toi kange lingpu jingne she, October 13 nyih i nao shetak teke she hüke-a, Dimapur Sokali Hospital, Sokali tawai nok te hüke-a, taiwante, nao aoyange ngohyangki sheyangki, hüwante nurse lan-a nang she mepu nao-a ao jing shi shiwante, ülao ülao min iyangki sheyangki, hangne she ma i jaiye iha üja she ikema, satlak ne ngaipu jingne she hüke-a loyangki sheyangki. Tüophei me police lan-e, police lante complaint ne meng phei me, tüo case registered ne meng phei me police lan-e yame tapu-a, i jai jing üha ne ngohyangki sheyangki. DNA test ne mengpu i sap me i jai üha ne ngohyangki sheyangki. Tüoyang phei me, tüo naoya i jai üha ja sheyangki. Hüme, i jai te, menyih hüke-a, wangpeng ta, kümnok me ngohlak jingne she, sajai phayangki sheyangki. Ünyo hüke-a, tüoyang phei me, tüo police lan-e case complaint ne meng hüke-a, sheyang phei me, tüo shekon ha, lekeng nyi ngohyang phei me, shekon ha ja puyangki sheyangki. Hüyangpoi, hipak lao ling yengohpa January tarik 4, December 4 me hüke-a, i pupu shekon ha, li tayang, li mayangki sheyangki. Nyi shepupa me Arunachal Pradesh she minpu nyoijing ja me Siang, Lower Siang she minpu nyoijing me hüke-a resource ja me naoya nyit tengoi she phoyange ngohpu police lan-e yinne tamyangki sheyangki. Hangne she ma tüo naoya nyit te phunge ngampu toi kange linglak jingne she, sheyange jam nu tüo naoya nyit te phunge ngampu toi linglak jingne naoshelan te nyiklak, sheyange tüopu ngin yahlak jingne she, naoya nyit tengoi she phoyange ngohpu police lan-e hangki pei she suspect ne menge taipu jingne she tüopa Lower Siang me ngohpu resource te police lan-e hüke-a, nei konyange pom shepu te hüke-a, naoya nyit tengoi she ngohyangki sheyangki. Hüme, tüo kenting tüo naoya nyit yong me, teman Assam hüyange jam nu, Nagaland, naoyalan-o ütam ngohyangki shepu hüke shingne tamnang tüo jingne she, yonge kentinglak ngohnang. June tarik 25 nyih Wokha District me, Somang Fishery Area she minpu nyoijing me phala nok ja me, Kikon she minpu wangpeng 30 ngoipu tüo pak me jotjange tüoyangki sheyangki. Tüo Kikon-a hanghe shi she kema i sheko phei ke-a yanyange ngohpu kahta ja shenang, hüme jam nyu. Tüo i pak jotpu-a police lan-e ütsem me leiwante, kahta kange je, yoi monglunge jotpu ki nangki she, tüo area me ngohpu SP hükepu ngenang sheyange jam nu. Inok kahtalan-e postmortem ne tameng ngoh she police lante yoppe topu ke-a, police lan-e mangmulak jingne she, tamta phayangki shepu hüke shingne tamnang. Peli shepupa me Zunheboto jing DC ipu-a domestic LPG tüo nok me jolakpa, tüo hotel hüyange jam nu mapu pheile yangkhei lak jingne she, nok te, nok me jolakpa, tüo LPG cylinder jon kema, tüo Zunheboto me ngohpu DC-a, hüke-a, police lan hipak hipak te sholak jinang, hotel, hei üno pheile yangkheipu ne jonpu, tüome, nok me jolak jingne she phapu gas cylinder ye jolak jiyangki, hotel hüyange jam nu pheile yangkhei jing me jolak-a tüo commercial LPG shepu, tüopa jolak jiyangki, nok me jolak-a nok me khakshu jolak, hüyange jam nyu, pheile wante jolak LPG cylinder, tüowa yoiyoi ngohnang, tüo yoiyoi ke-a, yoiyoi ne jolak jiyangki, hüke-a, nok me jolak, pheile jing me jon ngoh kema, pholak she, Zunheboto jing DC ipu hüke shingne tamnang. Nga shepupa me Meghalaya me ngohpu naoya ja te, Gujarat me ngohpu payong ja, i jing private part, tüo naoya jing private part shepu, tüo ümong toinan, tüo lili haolak ei she, hüke-a online me viral ne menglak ei she hüke-a yonge nyamshao-a, i ipu ipu ke nang kei, i ipu ipu ke yenang kema, yeje kema i te ngin yepha kema, hüke-a, yeje kema phunge ngampu toi yeling kema, nang jing private part tüo ümong toinan, hüke-a, haolak-e, online me viral ne menglak-e she hüke-a, yonge, jilo ningnei ne, jilo shangne tampu jingne she, Meghalaya naoya ja hüke-a, pak me jot te liyangki sheyangki, tüoyang phei me, police te FIR ne mengyang phei me, tüo Gujarat kahta, iman Gujarat nyoi me hüke-a, pho-e, küpnok me hanyangki she ipu hüke shingne tamnang. Sheyange, hükihpu-a teman Konyak kahtok to pei no, tüo jingne she, hüke-a nyamshaopu te, yenyamlak jingne, tüote mong yeshuilak jingne she inang, iman-e private part haopu me haoyang mei, mi ma ünangpu, toi haopu japa, tüokhei ma, mong yonglak jingne she, teman Konyak kahtalan, naoshe naoyalan, hükihpu, online me phasha phashipu, tüote, mong yeshuilak jingne she, mong yonglak jingne she inang. Uttar Pradesh she minpu nyoijing me, jail me, tüo phunge ngampu toi kange lingpu kahta te, sokalilan-e, mali mali she küpnok me ngohlak jingne shashai phayang phei kahta, tüo jail mepu phatte taiyangki sheyangki, tüowa police lan-e, tüo iman duty le ngohwante, YouTube te, yeje kema tüo short video lante leiye, hüke wowa ngohwante, tüo phunge ngampu toi lingpa, tüo kahta hüke-a, jail mepu phat taiyangki sheyangki, tüo jingne she, kahta pen me ja, tüo ya police, tüo ya duty ngohpu police lan, hüke-a, suspend ne mengyangki she ipu hüke shingne tamnang. Nyit shepupa me, Strait of Hormuz, tüo Iran lan jing yeng jing, tüo me cargo ship shepu, tüo gari mo bhara gari, private gari she ngohnang, tüo yoi nija kempu gari, hüyange jam no bhara gari ngohnang, tüo ke-a, tüo yenglen mo, hüke-a, bhara jing yenglen, ünyu yoi nija kemlak, üji yonglan kemlak yenglen she hüke-a, lame lame ngohnang, hüke-a, ngohpu me, tüo cargo ship shepu, tüo bhara te kempupa, toinan keyang kempupa, tüo Iran lan-e keppe, hüke-a, mengyangki sheyangki, hüyangpoi, USA lan-e ipu-a, Strait of Hormuz-a shao, yongmei epyang ngohnang shinang, hüme jam ünyu, India me, tüo, minnga phei-a yonge, ülao country lan me ye te phei te India me, minnga phei-a hangke ye pei no she iwante. Tüo oil company lan-e ipu-a, tüo üwangne mi country me, minnga phei-a yong ong te phei te India me, minnga phei yong kom me iman loss ngohpu jingne she, shao, hüke-a, ütanna minnga phei-a kemu wan mela ja she, oil company lan-e ipu hüke shingne tamnang. Tat shepupa me, Russia hei Ukraine nyi hokke winpu me, Russia lan-e ballistic missile shepu tüo Ukraine jing capital Kyiv shenang, tüote keppu me, nok hüyange kahta yonge maiyangki sheyangki. Tu shepupa me, Venezuela she minpu country me, hüke minwe leipu kaiye, kahta 255 liyangki sheyangki, sheyange jam ünyu, kahta 5000 nan jing ke missing ne mengpeang shepu ngenang, tüo üyin me ngoi-a pei, ümang ngoi-a pei, tüo üpong i tüo she, hüke-a, ipu hüke shingne tamnang, hüyange jam ünyu, kahtoknyu me minwe sheyong she leipu-a Chile she minpu country te leiyangki sheyangki 1960 she, 1960 wangpeng me. Nyu tüotok phei te mak she sheyongpu-a no, hüke-a, USA te minwe-a ke leiyangki sheyangki, ngepa lüm shepupa me, Indonesia shepu, tüo country lüm te kahtoknyu me minwe sheyong she hüke-a, minwe wong shenang she leipu halan lüm country te leiyangki shepu hüke shingne tamnang. Pen shepupa me, Neymar-o hüke-a, maiyang ngohpu me nyam peiye, wünne wangyangki sheyangki, sheyange jam no Brazil-a round of 32 me wolak jingne knockout stage te ngoi tepu she hatüo shingne tamnang, ünepa jam ünyu, Brazil-a ngoiklakpa wolak ma, Netherlands yejing ma, Japan yejing ma, Sweden phei wünpa nangki she, üte shempalan-e ütpu hüke shingne tamnang, ünepa jam ünyu, sha-a mong te, knockout stage te ngoipu-a country pen me tu, knockout stage te ngoiye ngohnang she hatüo shingne tamnang. Tiapu ngao halan.